Ama interesting yo. Hem pen Vicky kolom vanlo tu. Kolom bele, akup bele. Good morning guys, welcome back to another vlog. Pini mo pen hem ene lapu ilong lo amat pini abangke vlog ke kuri rer si ding ong lo amat pini abangke vlog tu kangtung an lo. Amatsi non abangke hem pen nangterelo. Ingpen non abang ATM dam pu, ATM damdet ako elong dim damthu nang lang ladak. Ya, koson mati ho, application pipi ne paprint. Sila nangtum nami. Ngalok hai talo. Let's go. Oh, yo. Ingke ATM open lo. ATM along tu arleng ke-ong dak lo si. Half an hour abisi chotel. Non abangke chotel dam nang lang dak a. Itum a sapso kam do chat bang na han. Ki kaisa? Non abangke dak a hotel along chingvai bom amat chobom yo. Paratha, ghugni. So, non abangke ne gari abangke dak bi-en koko. Ako la ne gari ason thot pen ako non dam-i hala. Among atum theklonglo. Ne pen breakfast chorapet abang. Non hala pen asapso kam do chat belek akam nangklangrok. Amatsi non abangke belek adim dam nangkok le yo. Lasi alamso phing chetong thupo. Nangthan lo di yo, ne gari ason thot lo ta. थोड़ी देर बाद मिलते हैं। O ingpen ako ison. Pini abang ta lason thakthak le yo. Nane ke lo dam budali, mute pini. Lapu lo. General akam klem ta. Vlog kasemar arji, vlog kasemar me arji ding ongsi pini kasemar dalo. Mane kasemar kangtung su an lasi. Jongsi ning dok lote like pinon. Ingpen subscribe kre lang subscribe non. So, pini a-vlog ekdom sob kam apor ingsele. Amatsi non abangke ne sai junbom, sai junbom yo hotel solo. Dongka, ingpar Vicky bana chang dalo, Vicky dak se yo. Ha? Vicky ta kam do wai apung pen, amat ne abang Dongka abang asapso nangphan chingvai kam do kuma hang dalo abang ta. Non abang chingvai ta tang thule yo. Asa ta ke iklo chingvai ta tang. Pare non lade te na bank adami. Bank. Oh, Vicky non lade te bank dampo, ingke ne ta kam juta lo, ne ta hem long ke. Na neli thang betek thela. Chini bina di. Dam chini, dam bom na. Dam. Bang bom, bang bom, bank nangle ro. Yo. No. Bank lo non, mas ko ne. Mas ko ne. Mas bile. Choklo den. Choklo den ta. Non abang tangka ta thavi pulo, hisap bom lo yo. Ama interesting yo, hem pen Vicky kolom vanlo tu, kolom bele, akup bele. Abrand human human ke, Alco sengse yo. Alco sengse di. Wait. Alco sengse yo. Ini Alco di. Non abang deposit di pu, tok pu. So, mo-an chetong sina. Pam pe check bom. Pam kom chenang na a-feel ka solai, asapso vek nusi. Thik ase na? Acha, non ne choklo. Inpar nang lang pon poka. Kona ha? Langnimso. Chalo. Langnimso nangle rok lele yo. Juibom, juibom nangle rok yo. Ani chilut lang theklong ne theklong le ne. Yo, Vicky ta dak selo. Theklongle, theklongle. Jongsi arni theklong pute nangphan nangdin ko na ingting sui po. Chalo. Amatsi lapulo apa mo dak bank sang kam ne, nanglo sini akam lo lalo. Amat non abangke kangting nangting bo amat. Vicky abang lapu an abang vangvit pin lang pelo. Hala bank an cholang. Amatsi pini ke apa nangpaklang mon pu dak kelang menai dim lo pelo Dongka pen. Amat pini vandetlo nangpaklanglo. Non abang ini phrong phrong le. Alamso dak dopo. Lalo. Lasi mo pen ini bom, ini bom lo yo, lapulo. Amatsi non abangke kangsam ta kangsam lo. Ningkreng lo mati nangle bom lo, amatsi non abang. Kangsam lo niki ekdom is, mane, car lo thap thap isi on po mane, son he, di kangsam, ingsam het titi je. Mane isi arlo do kedo teng. Isi along do teng lo di. Lason lo adim ekdom rengdi nang vangve pinlang si nang van lo si. Aphu chong le ko dak ke ho. Nang tuinai adim lo. Long song. Ke char pot lo ke hok. Ha, lasi pini vlog lan cholo yo. Abostu ke ne vlog ke ta interesting pik ke kali. Athema lam lam khelo dam por veng pen. Ne ta ne methang kam busy hoi titi ma vlog ta semar por vidalo la. Ekdom simple vlog anta. Lasi pini abang jene tene yo. Ke vlog lir ding ong ma pini abang ke kam ta asapso kom cher amat. Vlog lang lang lo si. Chalo. Ha, lasi pini lan cholo jongsi lang mesen pulote like pitha ingpen jongsi nangtum ne channel la kimi lang nangtum langle pen nang pulote nonsi theklong channel subscribe ma. Lasi pini lan cholo, lasi theklong channel channel. Bye bye. ding ni.